Naaiv haaix nyungc naaiv fu'jueiv nyei sou. Orv, naaiv domh mienh nyei. Zoux cing-jaa nyei jauv-louc. Naaiv zoux cing-jaa cenv cing-jaa nzungh. Mv baac naaiv yiem mbuo nyei mienh waac. Orv, ok. Koi dangh naaic nyei. Orv, zoux mienv nyei sou. Aengx dauh naaiv wuov mbuo nyei haaix nyungc? Meih koi mangc gaax. Doqc yiem mv bung mingh. Doqc naaiv mbuo hnangv nor doqc mingh naaiv, mbuo mienh naaiv doqc mv bung mingh lorqc. Orv, ok. Mbuo mienh naaiv doqc mv bung mingh lorqc. Koi dangh sou nor. Ok. Naaiv ninh maaic mbu'ziex nor? 80 ndorn. Get bracelet. Yeah, these are cute for your age. The charm bracelet.